Indak. Ah, iko, lah sadangkan Aisyah tadi ndak karano dek itu kan, ha? Cuman ka tinggi se saketek ni, manginyam. Lai tantu manginyam. Nah. Ah, jadi itu batehnyo ketaatan kapado, sudah tu mano batehnyo lai? Ado ampek. Ciri istri solehah, bapo buah? Ciri, kan itu tadi kan, itu kan tadi kan istri yang masuak sarugo syaratnyo ampek. Kan istri solehah taat kapado, kan tu tadi doh, lah taatnyo, sudah tu tanda ciri istri solehah tu ado lo tigo. Dak ciri doh, ciri e. Ya, ado tigo ciri e. Mano nyo tu, Buya, ado tigo? Nan partamo, iza ra'aitaha sarratka. Katiko dicaliak dek laki e manyanangkan, baliak laki dari tambang, baliak laki dari pakeong tigo. Siko kan tu karajo banyak e lah. Ado nan baliak dari kangkua, kok pajorong lai di kangkua mah. Iyo, lai, Pak, pajorong? Oh, udah, udah, udah. Udah, udah. Udah, udah. Ya. Dah, baliak laki dari mano, dari mano, katuak pintu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Buka pintu. "Silakan masuk, Bang." Jawek tangan abang sakali. Salam. Ah. Ya. Ananiak laki, dak jo muko masam doh, tu nan mukasuik tadi, "Iza ra'aitaha sarratka." Pabilo dicaliak dek lakinyo manyanangkan, senyum, sangenek dapek ameh. Senyumnyo banyak dapek ameh. Ya. Ako tiko banyak dapek, dak saketek senyum dah. Tiko ngenek dapek. Ya. Naiak laki, ado lo ka ambo manangan dulu, pi pek kami tu nah. Sito naiak tu laki alun tibo kaki lah, laki kaki di rumah lah. Apo kunci dapek ni, Bang? La ilaha illallah. Kok pado bini model tu, Pak, isuak pagi dia tinggal dah, lah cari dah. Ha? Oh, betul. Alah, yo, Bo, baliak, tananglah, Bo. Tananglah. Iko ado, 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 pasukan, Pak. Oh, asal, Bo, Bo, Bo. Iyo. Ah. Nah, di tanda istri soleha, nan partamo, satiok dicaliak dek suami manyanangkan ati. Baliak laki karajo, sambuik dengan senyum manis. Dapek dak dapek, tibo di rumah, disadoan apo kasukaan laki awak. Kok suko mangopi, sadoan kopi. Kok sukonyo makan, sadoan nasi. Itu namonyo istri soleh. Janlah dimintak dulu kok tibo. Oi, apo lai? Nak makan, nak makan, ya, nak makan. Aja nanti lah dimintak. Ya. Di istri soleha tu manyadoan makan suami sabalun itu nan suami soleha, nan istri soleha. Urang dulu, kalau angkek-angkek leuba, kalau di kampuang kami, ambo caliak, dari mano pun laki baliak tibo di rumah, bukak kuduang, lah ado di situ sado. Kok kini, baliak laki di sini, tan nak makan, apo yang tagak ka mecik ko? Pi di ateh tan nak siko. Ha? Ado je siko. Oh, betul. Lai nak ado maleh. Oh, betul. Zaman dulu dak ado pakai nasi angek doh. Oh, nak nasi angek, betul. Palente lo sewo. Oh, betul, ye. Nah, di istri soleha manyadiokan makan suami sabalun dia, Bo, cubo tanyo ciek lo. Laki awak biaso pangopi apo pateh? Pangopi. Ado nan teh, kan? Nah. Lai ambo, ibu, ambo agiah amalan hatam Quran satiok ari. Lai. Samo jo hatam Quran satiok ari lah, ambo. Biaso, cubo lo. Apo ka cubo? Dak ambo cubo-cubo lo, iyo bacubo bana. Ha. Ambo agiah ibu amalan malam kini ko amalannyo gampang, tapi samo jo hatam Quran. Lai amuah? Lai amuah? Kok nan ka nan gadang untuang tu lai kancang mah. Ah, iyo tu. Lai amuah, yo? Jadi, mano nan pangopi, mano nan suko teh, mano nan suko susu, mano nan suko kopi luwak, tasarah lah. Apo kasukaan bini awak lah, asa jan suko-suko topi mereng, tu jan buliah lah. Suko tuak ciek, suko bir ciek, tu jan lai. Nyo nan suko kopi, suko teh, suko susu, pokok apo minuman lah. Lah, pagi, Bu, pagi, sudah sumbayang subuah, sudah nyo bazikir di masajik, sudah nyo sumbayang di masajik, tibo di rumah, tolong sadioan kopinyo sabalun nyo mintak. Lai batua bisuak? Yo lai. Lai yo. Ah, beko ado panjalasan, ah. Ado panjalasan, ah. Ya, nah. Urang nan manyadioan kopi, mambuek kopi untuak laki e sabalun nyo mintak, khatimul Quran salasa, pahalo diagiah samo jo khatam Quran tigo kali. Eh, buah cik amal lah. Ibu buah masuak sarugo tu, nyo buah sakali. Ah, kok ado laki ibu maminum kopi 15 kali sahari? Bara kali khatam Quran? Tigo kali, ya? Tigo kali, tigo kali tigo, sambilan kali khatam Quran ibu sahari. Ah. Lah, Bu. Adi bapo nyo caro lah, Bu, ya? Kami lai kami buek kopi, tapi lah lo tanggi aia. Ka dulu dek tu, kiro. Lah jam 8 lah paneh puncak iduang dak iyo jagonyo doh. Lah. Nan itu tadi, nan ambo kecekan tadi, nan mandapek khatam Quran tigo kali tadi, ya, inyo istri ko ikhlas mambuek e, laki e laki soleh. Laki soleh. Dak laki Firaun doh. Hah? Payah dapek, yo? Yo, mano lah nan ka dapek kabaikan, inyo suami ko tadi tanpa nyo mintak, tibo kopi, nyo doaan dek kapado Allah, "Ya Allah, tolonglah jadian istri ambo istri solehah, agiah nyo pahalo yang banyak, ya Allah." Ko bapo nyo ka badoa untuak bini, untuak nyo haram nyo ka badoa. Ha? Tapi insya Allah, kalau ibu lai tulus, lai ikhlas, bialah nyo jago jam 10, bialah nyo jago jam 1, bialah nyo jago jam 8, inyo yo nan ka manangguangnyo, tapi awak harus ikhlas. Tapi kalau lah batahun-tahun model tu, ya tu, bapo lai dak talok, dak boso lai dak talok. Iyo ko dak talok lai, dak dapek ka lai dah. Dapek ka lai campak lai cari nikah katonyo. Iyo, lah abih sabar. Oh, anak lah ado lah, ye. Ambo dek ambo mangecek ka ibu suruah campak, dek talak dak ado dek ibu doh. Eh, kok ado dek ibu doh lah, ambo nyuruah campak tu salah lah ambo lai. Talak kan ado dek ibu doh nah. Ha? Bangih nah kawan dah. Iyo dak, iyo ka bisa ibu yo tentang talak doh, dak ado ke talak dek ibu doh. Bapo ka bapo tapaso batani ni. Yo. Oh, pamalehnyo, oh, malehnyo kojo, lalu tanggi aia, oh, pajudinyo, oh, suko main chip, kojo tiok ari nyo. Ayo tangguang jo lah dek awak, pasti awak nan lah malang tak tangan awak. Yo. Ha, sanang duduak di meja judi, sanang duduak di nongkrong di apo, ha, di kadai-kadai, sanang main chip, duduak sinyak pacik ape, duduak sinyak pacik ape. Kalau mamacik apeh, Bapak Ibu, mulai dari jam 8 sampai jam 8 pagi, ndak panek tangan doh. Giliran mamacik Quran di masajik ko sabulan Ramadan, ndak ngicok tangan kalian lah tu doh. Ado yo model tu? Ndak ado doh, yo? Lai ndak ado siko lah. Siko ndak ado doh, jaringan ndak ado siko lah. Mano lo ka ado mensip ke siko. Tu mambubuah laki ye model tu dek nyo. Ha? Siko lai ndak ado, yo? Nah, di ciri istri solehah adolah pabilo dipandang dek suami manyenangkan hati. Sedangkan bagi seorang istri yang menghidangkan makan suaminyo sebelum diminta, pahalo diagiah samo jo urang mati di medan perang jihad. Tu jan disuruah jo magic tu, isuak lai mabelaki awak. Bisuak batarung-tarung masuak sarugo jo magic, isuak cek magic, magic dulu, cek ibu, ibu dulu. Ancaklah diagiah pinggan, wah, ambian ka pinggan. Anak bagai dah paralu sendokan udah anu makan dah tu, ah. Ya. Gadang lo pahalo lai, Bu, disendokannyo makan. Oh, capal lah dek ang nyo. Oh, ya. Oh. Ya. Nah, nah, Bu. Ado, kok ado suami, Bu, kok ado suami awak nan ado di jorong Pulau Kawan ko, suko main chip, sukonyo bajudi, malehnyo sumbayang, malehnyo puaso, malehnyo ka masajik, ado ilmu bagi ciek lai muah. Lai muah. Supayo suami awak soleh bisuak. Iyo lai muah. Tapi rasio awak jan singkek jangan nyo dah. Rasio. Oh, lamo lah dah. Aduh, ya. Ah, ado doa bagiah. Ko dak capak-capak bauak dah. Siabeh siabang salasi tumbuah di batu, dak tu dah. Ah, tu dak buliah dah, tu sirik mah. Siabeh siabang salasi tumbuah di batu. Kok nabeh, kok nabang banyak kasih dah ku. Fuah, fuah, fuah. Ah, tu dah ado. Ya. Ah, iko doa syar'i bagiah. Nah, bapo caro, Buya? Kalau mangopi laki awak atau mate laki awak pagi tu, buek agiah kopi, agiah gulo, agiah aia angek, puta. Bapo caro, eh? Puta dengan mambaco bismillah. Sudah tu baco ayat mano nan dapek. Kok lai dapek dek awak Ar-Rahman rancak, Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman. Tapi jan kancang bana, bolok tetangga lah tu. Nan untuak awak sajo. Ar-Rahman, 'allamal Qur'an, khalaqal insan. Kok lai dapek. Ado dapek kami Ar-Rahman, Allahu ya'lam, buliah nan lain, buliah. Kok dapek Al-Ikhlas, buliah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Tapi ka kanan puta aja ka kidau, kok kidau tabaliak jo deh. Yo, agiah taruih, satiok mambuek kopi, satiok mambuek apo, bacoan taruih. Dak ado nan dapek ayat dari kami yang lain, ado lain, buliah. Manonyo? Allahumma shalli ala Muhammad. Baco taruih puta tu. Insya Allah, kalau lah itu dirutin dek ibu taruih dibuek, tapi jan sabuik kanyo. Agiah tu taruih, agiah taruih. Sabulan, 2 bulan, rutin taruih. Sudah tu kok ka batanak ibu, ka batanak, batanak kan lai masih basuo jo barai lai. Lai bameh jo tangan lai. Kan lai dak magic lo suo bameh lah. Ah, baco Alam Nasrah Laka, puta jo ka kanan. Alam nasrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka allazi anqadha zahrak. Baco tu taruih. Lai, bang. Iko ilmu den bagi mah malam kini. Buek kopi tadi batua jo. Sabulan, 2 bulan, taruih baco tu. Ah, tu caliak pangai lai. Lai kok ado parubahan, eh. Alah kami cubo, ya. Lah sabulan, lah 2 bulan kami bacoan Ar-Rahman taruih. Kami bacoan Al-Ikhlas taruih. Kami bacoan salawat taruih. Mambuek kopi, model tu juo, batanak nasi model tu juo. Atau apo nyo, Bu? Ah, dak juo baubah ampek ambo doh. Ah, bahkan tambah parah lah pado lamo lai. Biaso pai jam 8 lai baliak jam 2 malam. Kini pai jam 8 baliak jam 4 subuah nyo. Alah, ado lai dak, labiah ancak lah pado tu, ya. Ado, Bu. Ado lai, kalau lah model tu, isuak dak iyo doh nampak parubahan doh, ambiak jalan pinteh lai. Pinteh. Nah, masuakan gulo ka galeh liak, masuakan kopi, agiah aia puta. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Apo? Masuak sarugo? Oh, betul. Itu kan jurus pamungkas namo tu. Tapi mudah-mudahan dek nan lalu tadi taloknyo dek. Picayolah. Ya. Lah dibacoan Yasin, ndak yo ambo lah doh. Yo kaenyo ya. Ndak ambo talok doh lah ambo bacoan Yasin, ndak yo doh lah. Ah, ndak, jan payah-payah je lai. Picayo cun tikus lai pado banyak. Iyo, ambo. Ya. Ah, jadi itu Bapak Ibu dan sanak ambo, istri solehah, ya, nan partamo dicaliak dek laki manyanangkan, ha, wak pacapek. Nan kaduo apo? Ya, iza amartaha ata'atka, pabilo disuruah dek suaminyo disuruah pai ditagan barang, ah, tu nyo, disuruah dek laki, pai ditagan baranti. Contoh, ah, abang pai rumah dia, mungkin gak 15 ari, apo ya abang pai mah, atau gak saminggu, elok-elok di rumah mo, jago anak di rumah mo, jan gilo bagunjiang ka mawang dah, jan batandang eh, nyo nek induak salah batandang, duo ado eh, nan dapek ide deh lai mah. Wah, ayo dah, ayo bang. Ah, ayo, udah ka rumah nye. Ah, pailah abang karajo, turun di rumah, bacaliak aia jauah pungguang abang lai. Carito ilang tu pungguang abang, nyo malampek ka rumah kawan sakali. Ah, atu dah. Ah, nan kaduo, tanda istri solehah, disuruah dek suami, nyo taati, ditagan barang. Ah, tu istri solehah. Nan katigo, apo tandonyo? Iza wibtaha maliha, pandai manjago harato. Contoh, harato duo, partamo harato mal, pitih, nan kaduo harato apo, harato pusako. Apo harato pusako? Anak. Dititip anak dek laki di rumah, tolong jago. Jan padia kaluyuran nyo jo laki-laki lain, contoh eh, anyo jago dek anak. Nah, ako wangi-wangi ka anak, jan pai malam-malam juo ka lai. Baliak malam, baliak malam taruih ya. Nah, bisuak lain nan tajadi. Antah tahu malam tu, nyo baliak martabak Mesir dek. Ka bangi amak tibo rumah, ako amak ado ndak amak teh. Caliak buka. Eh, ah, pai suak deh, Mak. Bakso lo, bakso deh. Ah. Dah tu harato mal, ditinggaan pitih dek suami di awak. Ah, ko, jago pitih ko mo, pegang mo. Ko persiapan awak mah, alun tantu lah bulan bisuak, antah sakik, antah lai rasaki, simpan mo. Persiapan awak jago-jago minggu bisuak. Yo, Bang. Yo, mo simpan ah. Laki dak lamo pai doh, pi di siko lai dak ado urang di ATM tu nah. Lalu lah uang kredit, teret, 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 klakson. Bang, bang, siko bang, bang. Padahal pitih ni kecek abang untuak persiapan iduik bulan bisuak, bang. Alah lapeh ka kredit. Pi siko lai dak ado kredit dah lah. Alhamdulillah. Ya. Eh, paham, Bu? Tapi ambo yakin dan pacayo, ibu-ibu adolah soleha sadoe. Nah, di ampek ibu tadi untuak jalan masuak sarugo. Nah, kami bapo tadi? Tu kawan sabuik beda. Siapa tak sudah? Baliak, baliak, baliak. Lah, lah, lah. Oh, siapa juga? Oh, betul. Oh, betul. Dak lo ambo biduak kawan sakaek dah. Jadi, kami limo syarat masuak sarugo. Ibu ampek, nah, kami limo. Apo nyo limo tu, ya? Setelah dulu. Saya nikahkan engkau dengan anakku yang bernama si Fulan Yawiyati dengan memahar sebuah Fortuner tunai. Fortuner. Ah, kecek ayah ibu, ka kami dijawek dek kami. Ambo tarimo nikahnyo anak bapak yang banamo si Fulan dengan mahar tersebut tunai. Tanyo ka saksi satu, tanyo ka saksi duo. Sah saksi, sah kecek saksi. Sah saksi, sah. Setelah saksi mangatokan sah, bapindah limo dari pundak ayah ibu ka pundak kami sabagai suami. Limo, ndak bisa dibon, ndak bisa diutang, cash nan limo ko dek kami. Eh, paham? Limo tugas kami. Ka sabuik beda? Apo lo guno dek, Bu? Oh, betul. Jadi, ko dak nak kiro dah. Baik. Nan partamo, kecek Nabi, syaratnyo dek kami manjadi suami soleh, yang partamo adolah kulu wasrabu. Manangguang makan jo minum bini jo anak. Angkok tu kan lai dak ado nan kurang kami lai kan siko? Ha? Kan dak ado nan kurang makan jo minum awak, dak laki awak dah lah. Kadang tujuah baleh kali makan sahari kan? Iyo dah. Berarti nan nomor satu, deal. Ndak ado masalah doh. Lah talaksana nomor satu. Ha? Iyo, nomor satu ndak ado salah doh kan? Ha. Kan ndak ado komen nomor satu doh. Kan lai makan awak taruih je. Ha. Oh, betul. Ado awak cari kan? La ilaha illallah. Kalau lah sempat lo, kepen turun, apo, maju, ako lah tabaliak. Iyo, tabaliak tu. Tabaliak tu. Tapi dak di siko dah, dak di siko dah. Kok ado, walau, kok ado, kok ado suami gilo mangundang laki, yo, eh. Apo cari? Ah, kok ado suami mangundang bininyo ka jo, eh? Contoh, bikin contoh. Pai ka tambang bini babajo, pai ka ladang bini babajo, pai ka sawah bini babajo. Mulai. Pai motong bini babajo. Nah, iko seorang suami manjadikan istrinyo sebagai pembantu. Nyo bini tu, Pak, dak pembantu doh. Dak pembantu ke bini tu doh. Terkecuali unsur. Mano unsurnyo, Buya? Kaki pincang, tangan pincang, mato celek, awak sakik, dak sehat doh. Nah, itu buliah. Sapanjang nyo lai ikhlas mambantu, buliah. Tapi kalau togok togang, sehat sagalonyo, bangkuik jo bini karajo sado, tibo di umah, nyo mangalo lai nye. Awak lah mamupu lo tibo di umah dek mamasak. Lambek nasi masak nyo bongi lo. Lambek kopi tibo nyo bongi lo. Ako kanakan Firaun dapek dibuek pado doh. Tapi di siko dak ado doh. Dak ado siko doh, dak? Kalau memang lai ikhlas mambantu lo nyo keceknyo, tetapi tidak malalaikan ibu lo doh untuk taat kapado suami, ikhlas nyo ceknyo, itu buliah. Tetapi nan gelar ibu mah, Bu, ah, lai kamu doktor ibu, S3 doktor, nan gelar ibu sabana-bananyo nan tapek ibu rumah tangga. Tu nan sabananyo. Nah. Ha? Dulu apo itu nyo? Yo, bilo kini ko sari? Kan lai sari nyo. Oh, acok mode tu. Nah, nyo istri tu adolah untuak panjago kaluarga, panjago anak, pandidik. Mano nan dakok anak biaso ka induak pado ka ayah? Dakok ka ayah? Di istri bukan pambantu. Nan labiah parahnyo tu tadi, Bu, Ambo acok dapek dalam pangajian ambo, kainduan ibu-ibu, malalui WA batanyo nyo ado juo, malalui Facebook nyo ado juo batanyo ka ambo, kainduannyo mah. Kami lah model ko bantuak ka laki kami, yo, saketek setia kami, lah, dak do, dak do, tapi pangainyo, acek juo. Nah. Jadi nan partamo apo caro? Mambari makan dan, itu insya Allah lah. Kalau ado bana, biasonyo ibu ikut turun tangan, mudah-mudahan ka depan ndak lai. Nah, nan kaduo aponyo? Nan kaduo, fi buyutiha, tampek tingga atau rumah baso awak. Kok tu lah suksesnyo kami. Ado nan 1 juta biaya rumah e, ado nan satangah miliar biaya rumah e, ado nan 1 miliar rumah e, ado nan ciek, ado nan sampai ampek ge rumah e sorang. Rumah nyo pagadang taruih di ateh dunia ko, dak nyo pikia nan sampik bisuak tu doh. Kini keramik ditambah taruih, sudah tu granit ditambah taruih, bisuak harap guno keramik tu lai. Ketek lai nyo sagadang kue lai nyo, he. Nah, alah sukses nan nomor duo kami saurang suami sampai kini. Dak bana umah gadang, umah ketek lah dapek. Dak bana nan rancak, nan buruak pasti dapek. Sukses nan kaduo, dak ado komen lah. Nan katigo, ko mulai kanai, tapi kami di ateh tan, dak duo ko lah. Kami suami, nan kami di ateh tan mulai kanai nan nomor tigo. Apo nyo ya? Libasuha, pakaian. Seorang suami wajib memberi pakaian kapado, lain jo gi wak pakaian biaso dek suami awak. Apo model pakaian e? Ya. Kalau nan luwi e, batua ibu nan mambalikan. Tapi manuruik agamo, hak suami memberikan pakaian kapado, iko apo makna e, Bu? Incek mato suami tu nan mancaliak bini e. Bini ambo umua e lah 50 mah. Lai kok rancak inyo pakai sarawa kotok lai. Tu mukasuik e. Nah. Sarawa singkek, baju singkek, abuak pendek. Nampak pusek, bajalan maloncek-loncek, sabantuak jo koncek, gai. Sanangnyo laki, tugas suami e tu, tugas suami e tu nan mukasuik, suami wajib memberi pakaian kapado, manjago aurat istrinyo, nyo pantau dek suami, batua. Tu mukasuik e. Aurat ibu lai tantu. Mano bateh? Haza wa haza. Muko jo talapak, itu nan buliah tabukak je, salabiah tu dak buliah tabukak doh. Itu tugas suami. Iko bini tinggi 170, bali baju tinggi dalam satuinyo, bapo tabukak tu. Nan laki alah caliak. Ako nan usah tu. Di nomor tigo, suami wajib memberi pakaian kapado, wak pacapek, sinan kampek lai. Seorang suami wajib memberikan pendidikan kapado, lai awak nyo ajuai ilmu salamo ko dek laki awak. Cubo tanyo ka ibu lo, barapo kali suami ibu mamareso Fatihah ibu dalam sumbayang? Barapo kali? Hah? Lah tameh doh, Bapak. Ya. Ya. Nah, contoh, walaupun nyo suami ko alun sumbayang, haknyo, kawajibannyo mamareso Fatihah ibu, luwi po indak Fatihah baco e, elok po indak, itu mukasuiknyo ilmu. Wajib seorang suami mamareso Fatihah, kaum ibu, wajib seorang suami. Paham? Cubo tanyo ambo ka apak nan hadir ko, ka apak nan lai tanyo mah. Alah barapo kali lo awak mamareso Fatihah bini awak? Barapo kali lo? Alhamdulillah. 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 Lalu ado lah. Kewajiban seorang suami mandidik Istrinyo kalau dak tahu nyo, nyo ajuai. Dak bisa baco Quran, contohnyo diajuai. Dak pandai sumbayang, diajuai. Dak pandai baco Quran, diajuai. Dak tahu ilmu puaso, diajuai. Tugas seorang suami. Kalau dalam sumbayang, nan paling penting mano? Fatihah. Harus nyo ajuai dek suami. Kok suami dak pandai? Ah, baguru ka bini awak. Luas, eh, suami. Hah? Iyo, tabaliak lah, malah. Pihak kalian pantai imo, eh, lah, iyo, tau. Pandai lah bini, eh. Kalau nan sabana kan, "Wa'mur ahlaka bis-sholati wastabir 'alaiha." Kato Allah, "Oi laki, oi uda, oi ayah, parintahlah bini ang jo anak ang untuak sumbayang, wastabir 'alaiha, sabar kalian mangarajoan." Itu parintah Allah kapado ako suami tu ndak bayar. Bapo lai nyo ka mareso Fatihah bini, eh? Fatihah nyo antah lai jaleh, antah indak. Nah, ha? Pandai deh, ya? Tu yo, eh. Di kalau alun, ka depannyo agak acok-acok lah mamareso Fatihah bini awak, bacaan Fatihah dak behar Fatihah. Pareso. Lai kok duit. Janganlah. Nah, nan kalimo lah. Nan kalimo, nan tarakhir. Apo nan tarakhir? Seorang suami wajib memperhatikan, memberikan perhatian kepada wajib hukumnya memberikan perhatian kepada istri. Jan bini urang diparatian, bini awak. Ko bini urang nak ulih licin, kaniang lagi lah paratian bini urang karajo. Bini awak. Iko apo mukasuiknyo, Bapak Ibu? Nan paratian mukasuik ko mah. Tu bak kecek apo tadi, mohon maaf. Oh, awak contohnyo seorang pejabat atau seorang pemangku adat, seorang datuak contoh, eh. Layak dak bini seorang datuak pakaiannyo sarupo itu? Ah, tu nan mukasuik tadi, ya, memberikan perhatian bini awak tu, ah. Oh, awak seorang ulama, layak dak bini awak ka mano ka pai dak batutuik kapalo, eh? Ah, tu nan mukasuik, nan kecek perhatian tadi. Oh, bini ambo umurnyo lah 60 mah, lai kok mungkinnyo pakai sarawa pensil ko lai? Ah, tu. Iko tungkai lah, mana tungkai uwak-uwak, pakai lah sarawa pensil. La ilaha illallah. Lah model layang, lah model tonggak PLN. Hah? Ah, itu wajib hukumnyo. Oh, bini ambo mah lah 50 umua, eh. Ambo caliak jak sai, ah. Asa ado di koto, ah. Dak ado panah balampok kapalo dah. Padahal kapalo lah Cik Imon. Ah, tu tugas suaminyo, yo. Ah, Bu. Apo? Lai tantu dek Ibu, aurat Ibu, abuak ko tadi hukumnyo abuak. Bapo lai abuak Ibu? Ndak berah. Salai abuak Ibu tu dicaliak dek laki-laki bukan muhrim, 30 tahun mampir di narako. Lai tahu? Ah, lai tahu. Salai nyo barapo lai abuak awak? Kalau nak tantu dek Ibu, siapo nyo muhrim tu, ya? Buka An-Nur ayat 33, tantu itu mah siapo nan muhrim tu nyo. Salain daripado nan muhrim tu mancaliak abuak Ibu tu, ha? Apolagi kok sampai lah badantiang di dalam mancaliak abuak nan rancak tu, di dalam, ah, tu lah batal tu. Salai nyo, Bu, itu 30 tahun mampir singgah di narako, salai abuak dicaliak dek laki-laki bukan muhrim. Awak mangaleh, mangaleh lontong, mangaleh pical contoh, eh, atau mangaleh di rumah, bakadai di rumah, barapo laki-laki nan ka pai ka rumah awak, palo dak malampok doh, barapo kali laki-laki mancaliak abuak awak, cubo bayangkan, Ibu. Samo jo bulan puaso kini, patang di TKP misalkan nyo, ibu puaso jak jam 5 tadi sampai jam 5.30, 6.30, kalau abuak ibu dak balampok samo sai tadi doh, nan pahalo puaso, pahalo puaso, pahalo, eh. Angek, ya? Ah, mano rancak angek kini pado bisuak? Ha. Mano rancak angek kini, paliang kini angek 30 taun, ya, paliang. Paliang tu. Ha. Lah paham, Buk? Lai ka namo ibu tujuah ta karamik tu, ah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jago tangah malam tahajud, pagi bisuak duha lo, solat hajat, solat taubat, solat wajib dak panah perai, saluruah solat ibu karajoan. Sah, sudah tu baco Quran lo lai, mangaji lo, hatam Quran sakali sabulan. Tapi kalau aurat dak balampok, nan amal ibadah angui. Angui. Eh, tantu angui, ya? Angui tapanggang padi duduik nan tu jo. Jadi apo? Batua. Jan salah-salah aurat ibu. Aurat ibu dari ujuang kaki sampai ujuang, kalau aurat kami lutuik ka apo? Lutuik ka pusek tatutuik, itu kalau tasasak lah bisa kami sumbayang bak tu bana aurat kami. Kalau aurat ibu tadi dari ujuang kaki sampai ka ujuang palo. Kalau kami pendek ni. Tapi dalam arti kato, dak bukan manyuruah kami lo sarawa kotok panjang kotok, dak lah itu lo. Ko mantang-mantang aurat, iyo tu balampuak, si awak manggagak kato pawo kanakan caliak iyo. Ha, tu dak amuah dah, tu adab kanai tu. Walaupun aurat saketek je. Kalau lah ditegur di suaminyo, Ustaz, ancak lo nang itu, cek, eh. Ayo tu lah nan ambo sabuik tadi. Nyo ado lo suami ko, iyo lah, tu lah nan baco je beko. Nampak bini e, dak balampuak palo e. Nampak bini e, sarawa pendek. Nampak bini e, baju pendek. Apo cek nyo caliak di jauah? Iyo dak salah piliah dan lain, iyo ancak bini e. Ako nan tak bedo lah. Dak salah piliah jo kiro. Ha, paham, ha? Ha, paham? Ha. Anak gadih kami, mohon maaf, Bu. Contoh, ambo anak ado punyo anak gadih. Turunnyo di janjang rumah kami, kalua salangkah, dak batutuik aurat dah. Baju pendek, sarawa pendek, abuak dak balampok dah. Lah, anak gadih kami, bek tu lo ayahnyo salangkah lo manuju narako nyo buek deh. Anak gadih kami. Salangkah jo turun di janjang, dak balampok kapalo e doh, aurat e dak balampok doh, ayahnyo salangkah lo manuju narako. Lai paham? Lai paham? Tapi dak anak-anak awak kini doh. Kalau anak-anak awak kini, insya Allah soleha. Patuah ka urang tuo. Dak mau buka aurat. Dak mau pacaran. Aman. Nah. Nah, lai paham, Bu? Di kalau ibu puaso, jan dibuka, dak buliah. Nah, sudah tu, mohon maaf, saketek ambo sampaian. Tapi mudah-mudahan dak ado di nagari Ulang Aliang Tengah, atau khususnyo Jorong, ha, Pulau Karang dak ado. Ado lapan la'anallah, ado lapan perbuatan wanita yang dilaknat oleh Allah. Yang pertamo, al-wasimat lil mutawasimat, wanita yang minta ditato dan yang minta ditato, yang tukang tato, itu dilaknat oleh Allah. Lapan. Hadisnyo riwayat Bukhari dan Muslim. Riwayat Bukhari nomor hadis dak salah, 6460 nomornyo. Ha, nan kaduo, al-mutafalijat lil husna. Yang mangukir-ngukir gigi tujuannyo untuk kecantikan. Kalau kami di Sitapui tan suko mananam sawit bapagau jo kawek. Kalau anak gadih kini ko di ateh tan ado lo giginyo pagau jo kawek deh. Nak jan masuak ciliak. Ya. Ya, ado lo pagau di ateh tan, ha? Di ateh tan, ha? Nah. Al-mutafalijat lil husna, kecek Nabi. Mangukir-ngukir gigi tujuannyo untuak kecantikan, dilaknat oleh Rasulullah sallallahu. Ah, tu nan mangukir tadi tu nyo. Nah, contoh, ambo pakai gigi kawek, apo gigi bulan puaso, makan goreng ayam, sanyo lo, tasangkuik di situ sagadang lidi. Bisuak jam 9 pagi, lapenyo situ. Itu dilaknat oleh Allah. Samo je, nyo sampai kin beko mah. Lah. Ha? Kalau nan behel babeda, tapi nyo kalau mangilai, kalau agak jarang nyo parapek, kan ado tu, itu buliah. Nan behel tu kan manempek. Behel tu behel. Biaso basi behel kan untuak buek rumah. Biaso tu kami, ya. Ya. Nah, ikan nyo manempel situ dah. Manempel, manempel situ. Warna dak tujuah lah saminggu. Ari kini itam, isuak kuniang, sudah tu ungu lah. Ah, cubo batanyo, cubo batanyo. Barapo bali behel kini sajuta? Matuih, satuih. Urang nan mamakai behel barati dak basyukur kapado Allah. Kanapo ka dikecek dak basyukur, Pak? Co dak ado gigi wak, dak ado ka diratakan. Yo, ado ratakan jo behel tu. Kalau dak ado gigi, lah bisa nyo pasang kiro, kalau dak ado gigi. Dak ado gigi ko ciek lah jo, Pak. Lah bisa? Ndak bisa doh, dah. Ah, barati urang tu kurang lah diagiah rancak. Pokoknyo dak ado lampuang. Iko ampuang dek jatuah tau, samo jamak, tantang kadai duo pado dah. Lai saparti awak managai. Ha, dek, nan katigo, nan kaduo tadi al-mutafallijat lil husna, nan katigo al-mutanamisat, yang mancukur alis mato. Lah jaleh ditumbuahan dek tanah lancak, baigik-igik, apo cukuik tu? Ha. Ha, babalui. Ah, sudah tu bacuriang lah jo dawat liak tu. Ha. Pai tampek urang baralek, ha, babuek lah kanduak-kanduak kinyak kan. Ha. Kiro pai urang baralek lah bapanduak, alah maleleh kinyak. Urang galak dakek awak, urang galak lah, kiro dia galak luang awak. Ah, itu dilaknat jo, nan mancukur alis tu dilaknat oleh Allah. Nan katigo aponyo? Nan katigo, al-mutawasilat, as-silata wal mutawasilat. Yang manyambuang abuak atau yang disambuang abuaknyo, tamasuak ko urangnyo nan suko ka salon, abuak luwi dipakaritiang, abuak karitiang dibuek luwi, ako tangguang bisuak. Ditangguangnyo. Wakatu Nabi Isra Mi'raj, dipalian urang nan suko mamutak-mutik abuak tu, digantuang abuaknyo, api gadang di bawah, maleleh bantuak timah dipanggang badannyo. Urang nan mamutak-mutak matiak abuak. Di lapan parbuatannyo, di lampek tu sabuik, tengoklah lapan tu, tu. Nan ampek tu. Marapik. Mukasuik e mangarek-ngarek e. Ah, mangarek e dak salah doh. Nyo nan dimukasuik manyalon, nan luwi dipabungkuak, nan bungkuak apo luwi. Barati tu bangek buak tu dak. Ah, tu nan masalah tu. Tu dak buliah dah. Manginyam bisuak. Kalau maambiak gigi tu, Ustaz, Ha? Kan gigi walompong tu dibuek awak. Buliah, ko rencana bisuak ka babuek mah. Kalau untuak kamaslahatan buliah, barati kurang. Kan nyo biaso cukuik, lah kurang, ah, buliah liak dibuek. Nyo nan ndak buliah tu, nyo lah ado. Babuek ciek lai. Ah, tu nan ndak buliah tadi tu. Barati mangutak-ngatik pambarian iduang mancung, iduang pesek operasi. Ah, syukuri lah nan ado. Kok? Ha? Oh, nak ngedoy samo jo anak ni, ya? Dak, kan? Lain, ya? Lain, ya? Nyo nan dak buliah tu pakai behel atau gigi timah, tu dak buliah lah. Apolagi nak gilo galak ka panjang, tak kan, dak kan gilo gigi ameh kan dulu, gigi ameh tu. Tu dak buliah lah. Awak laki-laki dak buliah ameh, pakai ameh lah. Labiah daripado sameh laki-laki, haram hukumnyo pakai ameh. Dak buliah dah. Nyo nan buliah padusi, padusi apo ubek dek nyo ameh, kalau awak panyakik ameh tu dah. Dak buliah laki-laki pakai ameh dah. Kok dapek jan dipakai limo kali. Asa labiah daripado sameh, haram hukumnyo. Kalau laki-laki pakai ameh. Aku kadang-kadang sagadang sepasen tu, babanggaan ka kawan mah awak banyak ameh. Nah. Kalau padusi ubek, contohnyo ibu, mohon maaf, acok sakik badatang bulan, makai ameh, insya Allah sababnyo masuak ka pori-pori ibu manjadi ubek ameh ka tadi di ibu. Kalau kami laki-laki dak jadi panyakik. Panyakik iyo ciek dilarang dek Tuhan, dilarang dek Nabi laki-laki makai ameh. Sabananyo ndak buliah sabananyo doh. Kalau dalam hukumnyo ndak buliah doh. Pi kok nak mamakai jo nyo, kok nak mamakai jo jan labiah daripado sameh. Pi kalau usul ambo, nan laki-laki memang ndak buliah. Ndak buliah pakai ameh. Nyo nan padusi nan dianjurkan, nyo ubek dek nyo. Ah, di itu nan kalimo tadi.